Hingga kini belum diketahui kerusakan ataupun korban akibat dari letusan ini. BPBD Magelang mengimbau masyarakat untuk menjauhi lokasi dalam radius 3 km dari puncak Merapi. Masyarakat juga diminta tenang dan tetap menjaga jarak aman. Dan untuk mengetahui informasi lengkapnya kami telah terhubung dengan Kepala Pusat Data Informasi Badan Nasional Penanggulangan Bencana Sutopo Purwonugroho. Pak Sutopo, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Iya, Pak Sutopo bisa dijelaskan bagaimana status Gunung Merapi saat ini? Ya, status masih tetap normal aktif, level 1, tidak ada kenaikan status dari Gunung Merapi akibat letusan tadi pagi. Memang tadi pagi sekitar pukul 7.32 waktu Indonesia bagian Barat, Gunung Merapi meletus. Letusan disertai dengan suara gemuruh dengan tekanan sedang hingga kuat, tinggi kolom 5.500 meter dari puncak kawah. Dan letusan ini mengeluarkan abu vulkanik, pasir dan material piroklastik. Letusannya adalah letusan freatik. Jadi letusan freatik itu adalah letusan yang diakibatkan dorongan dari uap air akibat ada kontak langsung antara massa air dengan bagian panas di dalam kawah Gunung Merapi, sehingga tekanan uap air tadi dorongan ke atas mengangkat atau memecahkan abu vulkanik maupun pasir yang ada. Dan letusan ini letusan yang tidak berbahaya. Sekarang dari seismograf maupun seluruh sensor-sensor yang memantau Gunung Merapi menunjukkan tidak ada pergerakan magma yang ke atas, dan tentu tetap aman, di mana radius rekomendasinya adalah di radius 3 km dari puncak kawah. Dan masyarakat diimbau tetap tenang, tetap melakukan aktivitas biasa dengan tapi tidak melakukan aktivitas di daerah yang berbahaya, yaitu sekitar 7 km dari puncak kawah. Baik, bisa dikatakan tidak ada korban dari radius terdekat seperti itu ya Pak Sutopo? Saat ini tidak ada laporan korban jiwa. Tadi di Sleman memerintahkan masyarakat yang tinggal di dalam radius 5 km di bawah kawah, seperti desa di Harjo, untuk evakuasi, dan masyarakat juga merespon evakuasi mandiri, mereka segera ke bawah. Misi untuk sementara. Kemudian laporan ada sekitar 120 orang pendaki gunung yang tadi pagi yang berada di dekat puncak Gunung Merapi, yaitu berada di sekitar Pasar Buga, Kabupaten Sleman. Dilaporkan kondisinya semua selamat dan kita mengimbau para pendaki untuk turun. Baik, ini untuk evakuasi yang mungkin saat ini memang sedang berlangsung juga, dikonsentrasikan di daerah mana saja Pak? Ya, tentu saja masyarakat di sekitar Kabupaten Sleman, Magelang, Boyolali, Klaten itu sudah sering melakukan latihan. Mereka sudah mengetahui tempat-tempat pengungsian. Jadi di sekitar Gunung Merapi sudah kita bangunkan tempat evakuasi akhir, yaitu tempat pos pengungsian, di mana masyarakat bisa mengungsi untuk sementara di daerah-daerah aman tadi. Jadi masyarakat di Harjo mereka turun ke bawah atau beberapa desa di bawah yang aman. Kemudian di Magelang juga demikian. Dan hujan abu tadi dilaporkan ada di Kalimalang, di daerah Kalimalang, Kabupaten Sleman, terutama di bagian selatan tergantung dari arah angin. Dan masyarakat pada BPBD juga sudah memperhatikan masker. Baik, erupsi terjadi di 7.30, apakah sempat ada tanda-tanda sebelumnya Pak? Tidak ada, jadi letusan kreatif itu bisa berlangsung